Үтүө күнүнэн YouTube каналы көрөөччүлэр, Instagram ситимин биһирээччилэрэ бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр Саха уонна Россия, Саха Республикатын уонна Россия үтүөлээх тренера Василий Егорович Стручков. Василий Егорович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Василий Егорович билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Василий Егорович бэйэтин олоҕун суолун тустууга уонна хапсаҕайга анаабыт киһинэн биллэр. Эн дьэ бу Василий Егорович хас сыл уопсайынан тустубуккунуй уонна хас сааскыттан тустууга бэриниилээхтик киирэҥҥин бу баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьаҕыный? Мин тустууга оҕо эрдэхпиттэн буолар буолла. Бастакы иккис иин кылаастан саҕалаабыт буолуохтаахпын. Физкультура дойдубар физкультура учууталлар сииттэрэ. Ол кэнниттэн Таһимианабар данный даҕайын оҕолор манна бэйэм хоту хотутта сылдьабын. Онно баллара манныкка данный да оҕолор мунньаннар маннаҕына туһунараллар этэ. Онно олор кытта кэлэн бараммын где-то тохсус ахсыс кылааска тохсус кылааска кэлэн мен манна тустубутум РКВ кызым диэн миэхэ хаҥаска. Онно кэлэн мен тустан баран Баһылай Петрович Уваровка оскуолатыгар хаалан хаалбытым. Онтон онтон ыла бу улахан спорт диэҥҥэ ыстыбытым дьаанык. Онтон холобура бу үрдүкү спорт маастарыстыбатыгар эн спортсмен быһыытынан биллэҕин. Ону сан хас сааскар дыл тустубуккун улахан спортка? Мин улахан спортка 32 барда тустубутум. 32 барда түспэт тустубутум баалаах. Уһуннук тустубутум. Бэйэн оттон кэккэ туохтардаахха мэдээллэрдээххин дьи? Кыратык билсиһиннэр. Тон бэйэм тон иһин тон биир ол тустуутум кырдьык билин киирдиэх буолла дии. Тустуутум Россияҕа үстэн миэстэлэһэн турабын. Чемпионат России, Кубок России иккитэ международный турнирга хаста да миэстэлэспитим. Ото холобура бу тустуугун тустан бүттүм диэҥҥин хаһан билбиккини уонна бу тренерскэй үлэҕэ араас барбытын дии тустан тустан бүтэн бараҥҥын ону холобура хайда барбыккын барбытым диэн дьиҥэр миигин туттан мин Уус Алдантан тустубутум кэргэним Уус Алдан буоллаҕа онно Уус Алданнар миин өйөөннөр как играющий тренер ылбыттара онно кинилэргэ мин Уус Алданнаттан маннык кырдьык уолдан үлэлиирдэммин хааммын улахан ситиилэр бэйэтиспит спорка. Кинилэр миин бу үлэҕэ ыланнар уонна миин поддержкалааннар уонна как играющий тренер этибит. Онно ол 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 кэнтэн ол сылдьаммын дьэ бу таһин бу тренер буолар эн санаам кэллэҕэ Ата холобура бэйэн ЕГУну бүтэрбитин дии? ЕГУну бүтэрбитим. Тоҕон сыллаах ЕГУну бүтэрбитим. Ол кэнтэн Майаҕа табаҕа тахсан үлэлиирбит. Ону иһин биир тустар баҕам баар буолан, бу дьоннор туһуннар уохтар баҕалаах диэммин, төттөрү онтон бүтэммин. Уус Алдаҥҥа кэлэҥҥин? Уус Алдаҥҥа барбатам, дойдубар барбытым. Ол кэнтэн ол дойдубуттан манна кэлэн баран ол кэргэн ылан ону Уус Алдаҥҥа баттаҕым дии. Уус Алданы улахан өйөөбүттэрэ миин. Ата мин билэрбинэн 2006 сыллаахтан эн бу истибэт оҕолору кытта үлэҕин саҕалаабытын дии. Дьэ бу үлэҕэр хайдах кэлбиккиний уонна хайдах ыксалынан бу истибэт оҕолору кытта үлэлээн саҕалаабыккыный? 2001-гэ мин улахан спортан бүппүтүм уонна чэ оҕолору кытта үлэлиибин диэммин. Манна куоракка үлэлии киирбитим. Куоракка үлэлии кэлэн бараммын бастаан ЯКСК-ҕа үлэлээбитим икки сыл курдук. Онтон иккитин чүстэн Чурапчы исторбар үлэлээбитим. Ол кэнниттэн оҕоттон барар эппин диэммин. Манна куоракка киирэммин Дюшпятька Слепцов Будимир Александр Будимирович Александр Будимирович эмиэ маннык өйөөн поддержкалаан ыныран миин оҕолор Дюшпять кэлэммин тренердаабыт уонна тренердаабытым. Тонталы оҕоттон барбытым. Ол кэнниттэн чалтаһаллаахха Дьүлэйдэр тренердара Борис Прокопьевич кэлэн көрдөһөн мин уолаттарбын эрчийдиэн көрдөспүтэ. Онтон үлэлиирдим. Холобура, оҕоттон, бу доруобай оҕоттон, истэр оҕоттон, дьүлэй оҕоттон атыннаах бааллаады дьарыктыырга. Ону холобура туох ыарахаттары көрсүбүккүнүй? Онтон бастаан бэлэлэр хотон көрсөн оҕолла. Тистибэт киһини кытары Кинилэр курдук эмиэ тарбаххынан кэпсэтиэххэ наада. Буоллаҕа дии. Тарбаххынан оттон жест, жест мимика диэн хайыах оттон кэпсэтэҕин. Онно балларыттан истибэт дьоҥҥо төрүт истибэт уонна мөлтөхтүк истэр диэн арахсаллар. Оттон иһин мөлтөхтүк истэр оҕолорунан иһин баар буолар оҕолорго иһин маннык эмиэ переводтатаҥҥын иҥи ол уолаттарга тартан эмиэ кэппиэм. Бэйэм оттон иһин кэлин билигин өйдөһ иһин өйдөһөр буоллум. Өйдөһөбүн буолла дии. Тум букваннан мен кэпсэтим. Жест билэбин букванны диэн син бу уонтан тахса билим билэм син баарсар буоллум. Ото холобура бу оҕолору кытта билигин өссө ханнык тренердэр үлэлииллэр? Холобура кинилэр эйиэхэ улаатан баран кэлэллэр дии. Үрдүкү спорт маастарыстыбата таҕыстахтарына. Онто холобура бу оҕолор бастакы бу оскуола эрдэҕинээҕи возрастан холобура кимнээх үлэ өссө үлэлиир тренердэр бааллар? Үлэлиир тренер бааллар. Туох оскуолаҕа истибэт оскуолаҕа Макар Васильевич Григорьевич диэн үлэлиир. Онтон слабослышащий оскуолаҕа Николаев Сергей үлэлиир. Үлэлиир буолар биһиэхэ маннык оҕолорго түллэһэннэр биһиэхэ. Оттон бары биир үлэлиибит. Бары биир үлэлээммит оҕолор түмэммит иллэн күрэхтэһиннэр эбит. Үчүгэй результаттар бааллар. Василий Егорович, оттон эн тренер үлэтин бэккэ диэн биллэҕин дьэ бу үлэлээбит сылларга тренер үлэтэ диэн олус ыарахан. Куруутун дьиэҕэр суоххун, өрөбүлгэ наар үлэлии сылдьаҕын, онтон Холобура, күрэхтэһии буолар түгэнигэр эн куруук выездка бараҕын, оҕолоргун кытта сборга сылдьаҕын. Онтон бу холобура оҕо сылдьаҥҥын эн тренер буолуом диэн баҕа санаам баар этэ дуо? Оннук баҕа санаам суоҕа. Оттон бу бэйэм бу тустуунан эрчиллэммин, бу как спортсмен бу бэйэм бу боруолаатаҕым дии. Ол кэнниттэн оннук анаалар кэлбиттэрэ. Холобура спортивнай школаҕа иһин үөрэммит буоламмын оннук тон бу тустук буоламмын тустан тустар тустан баран оннук санаа кэлбит. Холобура оҕо сылдьаҥҥын оччоҕуна туох буолуоххун баҕарар этигин? Тоҕо сылдьаммын пока тон армияны бүтэрэн баран мин туох буолуохпун баҕарар этим. Тон армия мин тон бар культураҕа үөрэнэ барарым этим. Ылыргын билэбин. Бар ырыа диэн булам этэ буоллаа дии. Дьаһанааммыттан ийэбэр Кемерово культура институтугар үөрэнэ барыам диэппин. Ол ийэм эппитэ. Оннук армияттан кэлэн баран наар бэйэм сүүрэр этим. Эчиллэр этим куруук. Ону көрөн баран ол ийэм эппитэ. Том бу маннык билиэн бу туохха Дьокуускайга физкультура учууталын үөрэҕэ баар онно онно барбаккын дии. Мин аар эчиллэҕин бэйэм. Онно тыл ийэм эппитин баһыгыммаккын. Ата ийэм эрдэ билбин эбит дии тренер. Тоннук тренер буоллум. Ото холобура бэйэн бу холобура тренердыы сылдьаргар туох улахан холобура тугу көрүстүн, ыарахаттары көрүстүн диэххин эбий. Холобура тренер үлэтин ыараханын Оттон тренер үлэтэ диэн оттон маннык буолла. Эн тренер үлэтэ эн кыайдах эн ученигин кыайдаҕын эрэ көстөр. Холобур. Эн ученик мен бүһүөр бу эччиэн үөр оҕолор бу кинилэр кыайдахтарын эрэ көстөр буолбач. Холобур атын дьоннор үлэлэрэ буоллар, бу дьиэ тутар дьоннор үлэлэрэ көстөр буоллаач. Барта баар эмискэ маннык тутуллан тахсар. Онтон буоллар ынах ынах көрөр дьоннор кинилэр үлэлэрэ көстөр на глазах көстөр буолла. Биһиэнэ буоллар именно бу үлэбит биһи кыайдахпытына да көстөр. Мэдээлинэн. Мэдээлинэн сыаланар. Ол буоллаачы. Төһө баар сорох сыыһа дүллээн кэбиһиэххин сөп, оннук балаһыанньалар элбэхтэр буоллаачы. Ону көстүбэт үлэ гынан баран кыайдахпытына оттон дьиҥнээх көстөр медаль аҕаллахпытына уота медаль аҕаллахтарына уонна миһаннабар оҕо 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 бэйэтэ сүрэхтээх буолунаат эмиэ үлэһит буолунаат көбүөргэ бэйэтин эмиэ бэйэтэ ачалаах туохтаах булуохтаах диэн сыаллаах ол бу истибит оҕолор эмиэ бу бэйэлэрин сыаллаах оруктаах буоланнар инник туһи результат оҥордохтор холобура. Ото холобура мин билэрбинэн иһин хастаахпа билигин уже спордун быраҕаан үлэһит буолан эрэллэр. Аны холобура оҕолорум билигин атын холобура тренерскэй үлэҕэ бардылар дуо? Оттон пока оттон ону надо. Тренерскэй үлэҕэ баралларыгар. Онон биһи тохпут эмиэ ити чааһыгар эмиэ туох ыараханнардаах. Холобура Сергей үлэлиир Сергей үлэлиир ким эчимен үлэлиир Атын он биһи тон туох буолла эмиэ туох дьоннор буоллахтар дии. Атын кадиен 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 дьоннор олор. Атын эйгэлээх. Атын эйгэлээх дьоннор. Хорох хор. Мээнэ бар туох инбэлиит дьоннор буоллааччы. Бу дьон инбэлииттэрин биһиэми өйдүөхтээх буоллахпыт оҕолор инбэлииттэрчи. Эн холобура дьон кини дьиэ кэргэнин оҕолоро үөрэнээччилэрин, спортсменнарын дьиэ кэргэнин барын билэрин буолуо дии холобура. Оттон билэбин. Гынан бараммын наһаа оннук ураһа сатаабаппын. Кинилэр олохторо буоллааччы. Потом хайдах олорон дьалларын билэбин, сүрдүк олороллорун туохтарын билэбин. Онто холобура бу билигин элбэх баай оҕо физкультурнай отделениены бүтэрэр, тренер тугун идэтин бүтэрэр, ону булаа холобура орохторо кэлбэттэр итиэн билэргинэн ыарахан дии. Ыарахан диэннэр тренердии кэлбэттэр, ону ол бүтэрэр оҕолорго тугу баҕарыаҥ этэй бу тренердии кэлэллэригэр? Оттон тренердии кэлэллэригэр тренер үлэтэ диэн туох үлэ буоллааччы? Интэриэһинэй дьиҥэр. Эн оҕоҥ бэччийдэххинэ оҕоҥ кыайыыта, оҕоҥ кыайан бу медаллара игин маннык туохтаах буоллааччы. Оттон туохчах медаль ылан үөттэр көтүтэр буолла иин. Ол гынан баран тренер үлэтигэр эн тулуйуоххун наада. Эн дьиэ онуоккун баҕаҕын куруук дьиэҕэр суох буолаҕын. Холобур, сороҕор бырааһынньыктарга суох буолаҕын. Тоосуну сүрүн дуумул куруук дьиэҕэр хоно-хоно уонна ыалдьыт курдук буолаҕын. Холобур, мин тусталыһартахпына оннук этим. Холобур, ый-ыйынан, оччолоргуттан бу интернет деген суох буоллааччы. Эн ыйынан баран хаалаҕын. Би холобур, биһи билигин бу январьга барабыт. Оччолорго Ерегин турниры кэнтэн январьга бараҕын уонна тутустаһартаххына гиэтэ майга биирдэ кэлэҕин. Оччорго ол Кисловодскайтан ыйга биирдэ звонигынан холбор. Сурук суруйбаккын да? Ох, холуйааччым ох. Холу дойдуга диэн биирдэмэ. Ону боллар тугун иһиллибэт. Туох иһиллээччи туох. Туох туохтан киирэн кэпсэтэр. Переговорын этэн киирэн кэпсэтэр буоллаанчы. Онно тыгых хайбаҕанначча. Мен холобур дойдуга абыйыгыт кэпсэтэр буоллахпына, чэ уон мүнүүтүн аллахпына чэ икки эрэ мүнүүтэ мииде кэпсэтэҕин барыта маннык туох буолар маннык шум буолар барыта ону хайдах аччаҕат үчүгэй кытта чэ оннук курдук чэ кэпсэтэх Ата кэргэнин ачаҕай тулуйбут эбит чоҕуна кэргэммэр тыл махталым улахан хаамай улахан махтал кэргэммэр буоллаачы миин алла хойуйаан поддержкалаа миин бу түөт оҕотун бу бэйэти көрөн көрдөҕө дьэ холобур биографастамныга мин сборга баран хаалым кини уотун бэйэтэ оттунан иҥин олордоҕо дьэ оччо эдэ сидьэҥҥэ өссө наадыйбакка кэмҥэ уот оттораҕа бу кэлэн сааһыран дьир буоллаам дии ой дьэ туох да киһи манна хайаҕа диэбиккин дьэ наадыйбаккын диэбиккин дуу хайдах эбит дьэ эдэр сидьэҥҥэ маннык барыта маннык ааһан иһэр курдук эбит бу билигин сааһырдаххына маннык өйдүүгүн өйдүүгүн сыаналыыгын оччолоргутун эдэр эдэр киһи маннык наар өйүн-санаан тустуула тугар результат оҥорбут киһи тугар хайаабыт киһи тиһин манан киһи үллээн тугар оҥоруон сөп диэн буолар буоллаачы манна Ата холобура арай иккистээн төрүүрүм буоллар эн бу тустуу эйгэтинэн олорон маннык тренер буолуон этэ дуо иккис олоххор холобура буолан буолла оттон талан ылбыт тугум буоллаачы идэм буолла билигин бэйэм оттон ылан он ыраатыйын буоллаачы тустуун ыраатыйын холобур онтон атын холобур Онтон мин хаамай тугум кыайым диэн мин бу бэйэм тустубут оппуттан оҕолорбун үөрэтэр буоллаҕым дии. Мин тренерим миин хайдах иччиэн хайдах үөрэтэн онон буоллах оны хайдах үөрэммиппинэн буолар. Оттон үтүөрэ хайдах үөрэммиппинэн холобур бэйэм маннык оҕолорбун үөрэтэр буоллаҕым дии. Ол гынан баран бу мин тустубут маннык тугум опытым бу оҕолорбор миэхэ наабар үөрэтиибэр улаханнык туһалаата диэн Василий Егорович бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар улаханнык махтанабыт. Оннуттан бу буолаары турар күрэхтэһиилэргэ оҕолорун куруук үөрдэ турдуннар, доруобай, чэгиэн буол. Баһыыба.